Magandang buhay, mabuting tao. Magluto tamo palang diet food ko ne guys. Ayan itang oatmeal guys. Dininan keng dano mampong gatas sampon dita kamayo mo. Ngayon ipabukal tayo pa. Buri ko kasi itang mabukal yang mabukal para kabod na ako mumamakmul po tang luto kene guys. Ayan no. Gatas Bear Brand pala yung binili ko ne guys. Sampon dita kamayo mo guys. Medyo matabang-tabang ya kasi kaya dininan ken dita kamayo mo. Ayan no, pag may lapot-lapot ne guys, pwede na yung iluto. Ngayon hindi na kaya palang topping sa mangga guys. Ayan no, may kasali kong mangga guys. Medyo maslam lambagya kaya hinalo ko na yung mukyang kana akong oatmeal guys. Manya-manya pala guys, tsaka makakabsi yung gusto guys. Ayan guys, so, na kanyaman. Ne guys, makakabsiya rin pala yung oatmeal. Kaya rin bisa mag-diet, makanyan mo yung kanay nyo kumabsi na kayo. Di na kaya palang gatas, medyo matabang ya pa guys. Kala ko pwede ne. Ayan guys, kanantane palaing ka na akong nilutong diet food. Ayan no, ng kanyaman guys, promise. Subukan nyo na. Patsebengi makanya mo palaing ka kanang kune guys, para kaya ka masyadong marano po. Pag makamod ko mag-diet food, mga kong diet food ko ne guys. Pero nung ela ko kayang mood, mga na ako mundita ka nasi Pero ngayon ni makamod ko kaya may kapag-diet food ko. Ayan no ne guys. O kanya mana guys Kinabsi ko gusto guys Kanya mana yung mangga guys. Sadyang maslam yung bagya. Ayos siya mo kasi hinalo kaya ka na akong oatmeal ne. Kenyamanan na ako man guys. So, ne guys, makakabsiya rin pala yung oatmeal guys. Ne guys, so, kanyaman ne. Lalo na kapag bengi, ayos mo na. Ako masyadong pakakabsi. Kasi bengi naman nila na kayo man gawang kundi matudtud mo ne guys. So, thank you for watching guys. Bye! Sa mga ano